y gwaith galed sydd wedi mynd mewn I hyn, o'n i'n just mor fach, o'n i wedi mynd yna, taflu mor bech a phosib, a ni'n dod adref ar lle o'n i eisiau. Dod mewn i'r blwyddyn yma, oedd yna llawer o bethau drwg o gwmpas y gemau yn Rio, ond o'n i'n just eisiau mynd yna a wneud fy swydd. A hwnna beth o'n i'n wedi gwneud. Mae'r gemau parod bydd yn gwneud llawer am anabledd. Ar ôl Llundain oedd fi jyst eisiau pawb I adnabod fi fel athletwr llawn amser. Just am athletwr, ddim athletwr sydd yn anabledd. Ond mae pobl yn dechrau deall anabledd nawr sydd yn really dda. Ond y nod really yn gwneud yn siŵr bod na rhywun mas na yn gwylio ac yn gweld bod na llawer o pethau I wneud a gobeithio bod pryd fi ddim gallu ennill unrhyw mwy, bod na rhywun arall yn dod trwy I wneud yn siŵr bod nhw'n dod nôl â medalau a'r nôl I Cymru. Fi wedi bod yn adeiladu tuag at hyn am 3 peder y blwyddyn nawr. So we finally kind of get it done. Mae'n rhaid hard mwy na unrhyw beth oedd y teimlad gyntaf yn ei teimlo ar ôl gorffen y ras. Oedd na lot o bwysau I fod yn deg, ond ar y flip side yna, chi'n gallu cymryd lot o hyder o'na. Yn y tîm o'n I mewn, fel enghraifft o Brad Wiggins, Ed Clancy, Stephen Burke, mae pob aelod o'r tîm yna di ennill o'r Olympics yn yr event yna o'r blaen. So pan chi'n edrych lawr y trac, chi'n meddwl, mor pwysau, chi'n mwy meddwl, wel, os fi angen ras yma, fi eisiau'r gorau yn y byd ar tîm fi a mae gen I e, so teimlo'n yn neis. Mae'n peth yn od oherwydd, ers ni dechrau seiclo, go fi yw ennill Olympics, I fod yn onest, a wedi cael tick that off the list yn barod fel am 23. Mae'n fach yn od, mae broefen bron fel beth I wneud nesaf. Ti'n mynd I ymddeol? Na, ddim eto, na. Hoffwn I, ie. Symud I Ibiza neu rhywbeth fel yna, ond na, cario ymlaen am Tokyo a pell.